Саккунри улшӑнусене халӑх патне тӗрӗс те хӑвӑрт ҫитермелле. Ҫӗнӗлӗхсене пур енлӗн уҫса памалла. Депутатсен ӗҫне-хӗлне туллин ҫутатмалла. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн йышӑнӑвӗпе Чӑваш Енре «Республика» хаҫат кӑларма пуҫланӑ. Унтанпа 25 ҫул хыҫа юлчӗ ӗнтӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа ҫавра сӗтел иртрӗ. Хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ 1996-мӗш ҫулта пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пичетленсе тухнӑ. Вӑл ытти пичет кӑларӑмӗсенчен пӗтӗмӗшле уйрӑлса тӑрать. Пӗрремӗш вырӑнта ҫӗнӗ саккунсем пирки вулакана ӑнланмалла каласа кӑтартасси. «Республика» хаҫат пек хаҫат республикӑра пирӗн урӑх ҫуккӑ. Патшалӑх Канашӗн хаҫачӗ пулнӑ май тӗрлӗ саккунсене, йышӑнусене, Патшалӑх Канашӗн президиум йышӑнӑвӗсене, депутатсен сӑмахӗсене тата ытти официаллӑ документсене пӗр енчен ун пичетлемелле. Вӑл пичетлеме тивӗҫ. Анчах та вӗт-ха тепӗр енче журналист коллективӗ пур. Икӗ енне ҫыхӑнтарса, калапласа уйрӑм хаҫат тума пултарни ман шутпа питӗ сумлӑ япала. Саккунри улшӑнусем мӗн-мӗн те шӑпах республика хаҫатра пичетленнӗ хыҫҫӑн вӑя кӗреҫҫӗ. Анчах та вӗсене типӗ чӗлхепе ҫеҫ ҫырса кӑтартнипе ҫырлахмасть хаҫат коллективӗ. Уҫӑ калаҫу, тӗслӗхпе ӑнлантарса пани, депутатсен шухӑшне пӗлтерни темӗн те пур паянхи номерсенче. Ҫакна малалла та тытса пымаллине палӑртрӗҫ хаҫата чӗрӗк ӗмӗрлӗ юбилейпе саламлама килнӗ хӑнасем.